Gracias. Preocupación entre los ciudadanos de Castañuelas por temor a que el puente sobre el río Yaque del Norte se desplome en cualquier momento por la destrucción de las pilas o vigas que soportan el tablero del puente. Y esta vez yo quiero llamar la atención del presidente de la República. Vamos a evitar una desgracia en el municipio de Castañuelas, ya que este puente está inservible. Si se fijan detrás de mí, estos días de lluvia que se están causando, esto comprime más el puente. Queremos que usted, con un presidente como usted nos ayude pronto con este puente porque está colapsado. Este puente, que fue inaugurado en 1974, de acuerdo a varios ingenieros, presenta debilidad en los pilotes, así como grietas en la capa de rodadura y amerita una pronta intervención. Se nota una falta de mantenimiento y un deterioro de la estructura. Lo más conveniente es intervenir ese badén y así no tenemos que lamentar. Es mejor remediar y no lamentar. La deficiencia que tiene nuestro puente del municipio de Castañuelas, un puente que da servicio a una comunidad, Loma de Castañuelas, y une prácticamente nuestro pueblo, con la sección más grande. Estos ciudadanos esperan que el ministro de Obras Públicas ordene una comisión para que evalúe los daños de este puente. Es toda la información. Ahora retorno con ustedes al estudio.